Kına gecesi Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime oynayacağız. Öncelikle böyle bir elimize saralım. Sonra böyle şey yapalım. Bilezik yapıyoruz bu arada. Böyle bir saralım yine. Ucu olmadı, biz de ucuz yaparız. Aras gerçekten çok iyi. Böyle yapalım. Bileziğimizi çıkaralım. Böyle bir bilezik oldu arkadaşlar. Şimdi şunu çıkarıp bıçağımızla kesiyoruz. Yaman'la ne zaman gelecek biliyor musun? Hiç bilmiyorum, konuşmadık ki. Tamam, hadi iyi eğlenceler. Hoşçakalın. Bay bay. Sonra çatalımızı alıyoruz. Neden? Batırıyoruz böyle. Sonra böyle delik açıyoruz. Gerçekten. Sonra burayı böyle çıkartıp ne şekli çıkacak bakalım. Aşk olsun ya. Kadın öğrenirsen Böyle ayak izlerin parmakları. Hani iyi de kadınlar Şimdi parmaklarımızı keselim. vermezsek hiçbir şey duymaz. Sen de gitsin kaynanalı. Hadi artık ya sen şöyle pis. Onu böyle Hiç havamlı değilim. delikten böyle geçirelim. Kestik. Yalnız bu en sevdiğim. Gördüğünüz gibi böyle gözlüklü bir şeyimiz oldu. Böyle çanta da yapabiliriz. Böyle kalktı. Bu arada parmağım yeşillendi. Çıkarınca böyle. Şimdi böyle döndüreceğiz. Şunu alıp çatalımıza batıralım. Ben odamdayım. Şimdi burada şöyle batıralım. Hasan'ın tosta çok olur mu? Hepsi tamam. Şimdi bıçağımızla Kuşlar yesin. böyle çıkartacağız. Bazı canlıları yer öldürmüyor. Muhatapsız kalmak öldürüyor. Kadınları susturan Ne gördüğünüz gibi ayak izimiz çıktı. Bu sefer maske yapıyoruz bunu. Oynayan maske. misali. Attım Şimdi şunu şöyle bir yüzüme geçireyim bakalım. Nasıl olmuş? Böyle gitti. Bozuldu. Böyleyken şimdi şöyle yoğuralım bakalım. Sen muhabbet istemeyi gidiyorsun artık.